Iko omo khe tamo sanai cameraman. Please, nwng sandi. Abo simi da? Dego dai rohori. Ha? Hello, phung kaham jotono. Ani class 11ta ni simi do, 10ta ni simi ang nok nongkhormani. Radhanagar o thangkha, kaki bai malaikha, ma kisa manwi rohormani amo receive khlaikha. Radhanagar ni direct phaikha Bortola o, Bortola ni direct phaikha yang university. Emon je traffic jam pura. Miya horo ani chosma kaphikjagwi bokong chowi thangmani, so abono Fevikwik bai thepanani try khlai tongo. Hwnkhe try khlaiwi bo thepai maya hwnkhe to kwtal no order ma khlai sinai. Haiphano naigena kho bahai wng thepaiya man maya. Bye bye. So, tabuk chini class paikha, only duita simi class wngo. Chwng tabuk jolpui chana thangwi tongo. Jolpui saka sabo kano saimaya. Naigena, ang le kaimano kana hwnkhe le. Chwng ba merit list ongkhorkha phaikha aswk. Tabuk le exam ni ching siu, kumang rok sumar lai siu. Ma bo bo pho masing bo phaisini bo ro ba. Ba masing phaikha ble. Para o bo phaijak ble. Para o to phaio ta oro bo phaikha ble. Buphang waphang kwrwi hwnkhe ba. Chini room o le horni duita tinta rogo tungmani. Chini ro bo tungo. Sarigo bo kwchango do, sal rogo bo kwchango, horni duita tinta. Lock khaijaknai rok tongo. Belai hamjagwi tongkha. Belai nadi mangso rok painani, arok pai danani aramsi. Samani side bag khe swnarwi rwdi. Oh. Obono kisa bokong kolok khaiwi. Omono, omo hakhe tar si ta, hakhe yang side bag khe ta. Naidi amlai buphang rok bwswk kwbangma na. Ai mwkhwi ba kwbangma se ble oro ba. Tak borok jolpui khangna nai tongo. E bwskango bwrwi sikla kwbangma achukjak. Oi, sorry, sorry, sorry. Sorry. Thani khikrok dumui di. Thani. Adi, nini obo record tongnai. Biyang. Pura bedek kaisa. E, abo a jagani khakhe nang ble. Ano bedek kaisa rohordi. Iko omo khe tamo sanai cameraman. Please, nwng sandi. Oh ma, aswk aswk. Please, hindi ta. Ba ko nasiri. Chinese nang nai. Nwng thang sinai? Tongo di ba? Tongo di ba? Mar wngkha adi pura record. Phaisini kangkhor sidi. Utro, utro, jaldi. Bwswk mehnat khai charikha pura, pura university ni student rokno. Bah, bah, buko, buko, buko kwsa wngkha. Bahai khe. Bechara, chalo. Moso bai som bai moso chagana. Basa, basa advance ha. Bai koro dara, dara. Dara, ari yo serious na. Te bejo. Dor, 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 dor. Kwbangma nai tongbai kha. Naithok. Chwng chana se phainai chana. Boni khe boni 9 semester pe, 10 semester. Bwswk mehnat khaikha nwng tini. Amo chwng simi no saimano. Subscribe, like, share, comment. Kolom nini bokhorok. Ang bono jolpui charina hama sita. Chariliya. Do watch, subscribe, like, share, comment. Nailai di do, ani bagwi bo kisa. Norok boi to nagalak bele phainai. Khwna to phainai. Library phaiya to. Haliya o manwi rok rina nango. Nadi ba hi. Asar de khaine. Boro omo kisa bai asar de nai ba. Nang khnaya. Wngkha aswkno. Okay, bye. Do, ang area soro hapnai. Mechali, bye. Eli songni nogo kisa habwi thangnani. Eli! Tamni muijuk khai? Nwng saichung da? Nwng naithok jak kha? Ang khe bazar se khaio om bai. Alu rok danani aram ble hilik manwi. Iko order kha tamo, sok bai kha tamo. Naigena khurang gwnang order rimani. Hingke na phaya kuri phan rimani. Thasingo naharu. Oh. Hingke nahala. Sitra mani. Tamo bo aswk. Soi soi photo kisa phunuk la bwtwi hai rimani. Marang kha male ang le magra ri phun kaka lak che aswk rwja rok le. Sitra mani. Ang kapna muchungo ang thana swkang hwn tongo do. Oni rok da soklai phaiya jani hwnwi bwkha mithi. Bo naigena? Oh, amtwi colour rima ta nwng? Ang sobo. O sobo. Omo pura, omo pura, o design no, omo joto no same. Hingke tamo bo tola shape bo soleliya, kuno bo soleliya. Bo colour phano change wngkha hingke le. Abono ta colour phano, ai. Ba rang bangsu kana nongni le. Boroni paithakya. O ma rang kwbangma bwlai ko. Omo khe subri mani da? Subri mani ya, aro hingke? Boro? Aro. Boro aro? Damsara bo. O, Damsara thango norok? Rignai hingke? Ani ta normal kanjaknai. Buko phunukla? Phunukla phihele? Phunukri kaham khe haikhe. Oh, naithoka. Norok to, amtwi haino kano hingke ba. Girja rogo. Tai? Norok jono kaisa? Bo bai, o bai ni. Hingke? Yobo naithoka colour. Tabuk ani dol longni nokni ongkhorkha. Tabuk totoi songni nogo kisa hapnai. Bag rinani bagwi. So, aro hapbaikha hwnkhe da Monu no nasiknai. Da Monu bai baksa thangsinai nogo. Saichung hwnkhe sele o ble. Da Monu ji sok pai asani mai khopsa chaina gana. Ko yango tongo ani dara sikla pura. Hai, sari bako. Tamo. Bo kanba kwtwi, nok sim chai phailaio. Baram sim chawa. Tam bus bai thanai? Bus bai ya, bus. Oro auto da mano ba? Ei, yang kokoi phai tong. Chwng tini kokoi bai ongkhorma bo same same, nogo sokphaima bo same same, so tabuk fresh wnglainai, ma chalainai, rest khainai. Fuck that what they doing, keep on.